Мидӕмӕ, мидӕмӕ. Алы бон гас нӕм цӕут. Рӕстӕг куыд рвитыс ацы нтӕфы? Афтӕ, уӕддӕр нӕ куыстытӕ кӕнӕм, куыд сӕ ныууадзӕм тӕвдузӕгы. Хъӕуы куыст бирӕ и, нӕ? О, ис, архайӕм, ссарӕм куыстытӕ. Куы фӕвӕййынц, уӕддӕр та ӕндӕр цыдӕр куыстытӕ разынынц. Куыстытӕн кӕрон нӕй хъӕуы. Нӕй, о. Дӕхи куыстуарзон адӕймагыл нымайыс? Фыццагӕн. Уарзыс кусын? О, уарзын кусын. Дӕ кӕрт дӕр дзӕбӕх аив уай, дӕхи къухтӕй кӕныс алцыдӕр? Нӕхӕдӕг лӕгимӕ цы фӕкодтам, о. Иуӕй хӕдзар-иу лӕгимӕ дӕр цыдӕртӕ арӕзтам, сывӕллӕттӕ дӕр хъомыл кодтам, уӕдмӕ нын внуктӕ дӕр фӕзынди. Алкӕмӕн дӕр сӕ внимани хъуыдис раттын, цӕмӕй сӕ царды мидӕг исты рауайа, цӕмӕй райсом бон афтӕ ма зӕгъой, мӕнӕ мӕнӕ йер махмӕ фӕкӕсӕг нӕ уыдис, йер нӕм исчи куы фӕкастаид нӕ бинонтӕй, уӕд абоны бон махӕй дӕр исты рауадаид. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ ӕмӕ афтӕмӕй атахти уайтагъддӕр рӕстӕг. Мӕ нӕ мӕ дыууӕ сывӕллонӕн мын афтӕ-иу сӕ къухтыл ныххӕцыдтӕн мӕ сӕ-иу горӕтмӕ кодтон ахуыры фӕндагыл. Сахуыр кӕной, зӕгъгӕ, кӕм частный квартирӕты, кӕм куыд, кӕм афтӕтӕ зындзинад мын уый уыдис. Стӕй мын зындзинад уыдис, мӕ хистӕртӕ куы нал уыдысты, уӕд. Ой, ме фсины куы аластон больницӕмӕ, Ирӕй абон куы аласиккам больницӕмӕ, мӕ райсомӕй йын аст сахатыл аластон хуыссӕнтӕ, мӕ куы ныццыдтӕн, уӕд ӕм куы бацыдтӕн, уӕд мын афтӕ зӕгъы, цыдӕр дам кӕнын. Мӕ дохтыр хирургмӕ атахтӕн. Ма буквально кӕд ма ацарди 15 минуты. Мӕ ахӕм куыд кодтон, мӕ дзуццӕджы сбадтӕн уыцы коридоры ӕмӕ куыдтон, мӕ мӕм кӕрӕй-кӕронмӕ дыууӕрдыгӕй палатӕйы рынчынтӕ рацыдысты, мӕ алыварс ӕрӕмбырд сты. Мӕ мын афтӕ зӕгъынц, дӕ мад, дам, амарди. Мӕ зӕгъын, нӕ ам йе фсин зӕгъын. Мӕнӕ, дам, сӕррай, ӕфсиныл та, дам, афтӕ чи фӕкӕуы. Мидӕмӕ, мидӕмӕ, Тома, мӕнӕ цы хорз ӕрбауадтӕ. Ӕртӕккӕ как раз чъиритӕ кӕндзынӕн, ма абаддзыстӕм, цома. Мӕ Зоямӕ кӕнгӕ мад у. Ӕмӕ йӕ тынг бирӕ уарзын. Ацы хӕдзармӕ куы цыдтӕн, уӕд фыццӕгӕм декабрь уыди зымӕгон, хъызт-хъызтгӕнӕг уазал зымӕг. Мӕ мӕ къахыл уыди фырхъалӕй лакоми туфлитӕ. Чындзыл афтӕ нӕ не скӕнынц. Ӕмӕ куы мӕ ракодтой хистӕрты размӕ, Утӕхӕн мӕ къӕхтӕй афтӕ басыдысты ӕмӕ мӕ къӕхты уазал мӕ зӕрдӕмӕ ныццавта. Ӕмӕ уӕд мӕ машинӕйы куы сбадын кодтой, уӕд председателы Волгӕйы уыдис, уӕд уыцы тынг йед уыдис, уӕд рӕстӕджы уыцы Волгӕ. Кадджын машинӕ. Ӕмӕ мӕ фарсмӕ бадти мӕ мад. Ӕмӕ мын йӕ раздӕр-иу пуховкӕтӕ нӕ дардтой. Мӕ дынджыр пуховкӕ систа йӕ сӕрӕй. Мӕ мын мӕ дзабыртӕ раластон, мӕ къӕхтӕ батыхта. Мӕ йоды сулӕфыдтӕн. Мӕ йодӕй абонмӕ уӕлдай фылдӕр уарзын. Ахӕм рӕсугъд чындз уыди, ахӕм рӕсугъд нӕ. Мӕ алырдыгӕй афтӕ кодтой. Например, мӕ кӕстӕр хо дӕр ам уыди мӕн афтӕ. Сӕхи хуыйдам гӕдӕнӕгӕд бакодта. Сӕг йӕ лӕг дӕр уыди тынг рӕсугъд, бӕрзонд лӕг. Тынг-тынг. Абон хуызӕн мӕ цӕстыл уайы, кӕмдӕр ам по-другому уыди сӕ хӕдзары йӕ тыргъӕй кӕмдӕр кастӕн ын афтӕ. Ӕрбаййӕфтон тынг хорз хистӕртӕ, рухсаггонд. Тынг хорз. Сӕхицӕн чызг нӕ уыди, мӕ мӕ афтӕ бауарзтой мӕнӕ сӕхи чызджы хуызӕн. Мӕ мын-иу ер исты-иу куы уынаффӕ кодтой, ер хӕдзары уынаффӕтӕ нӕ вӕййы, уӕд-иу нӕ зӕронд лӕг афтӕ загъта, мӕнӕ ма нӕ чызджы дӕр афӕрсӕм, цымӕ уымӕ та цавӕр зонд и. Мӕ афтӕ ӕз дӕр ер афтӕ сахуыр дӕн. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ чындзимӕ дӕр афтӕ цӕрӕм. Мах бинонтӕй ӕддейы ныхас ничи радзурдзӕн ӕмӕ ничи фехъусдзӕни. Мӕ уыимӕ мӕ сӕйрагдӕр кӕсыс, нӕ уарзын афтӕ, дӕ ацу мӕ дӕ чындзы кой уынджы кӕ, ӕмӕ иу зӕрдӕр нӕй, уӕд ма йӕм уыдон цыдӕртӕ бафтаудзысты, мӕ йын ӕй радзурдзысты. Уӕд цард хӕлгӕ кӕны, уӕд цардӕн аразӕн нӕй. Нырыккон царды мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый мӕнӕ ацы положени тынг ӕвзӕр у. Пандемийӕйы рӕстӕг адӕм стыхстысты, сӕ кусӕнуӕттӕ дӕр куыддӕр систы, мӕ алчидӕр тыхсы йер. Ӕртӕккӕ куыст ныууадзын дӕр, мӕ куыст ссарын дӕр тынг зын у. Уый тыххӕй мӕ хӕдзары бинонтӕй, кӕстӕртӕ дзы, хистӕртӕ дзы, мӕ ир, чи зоны, мӕ уыцы куыстӕй ирвӕзынц, ир кусгӕ чи кӕны бинонтӕй, уый мыздӕй ирвӕзынц. Ӕмӕ ир йӕ куыст куы ныууадза, уӕд уыцы бинонтӕ сфӕуыдзысты. Уый тынг ахъуыды кӕнын хъӕуы уыцы хъуыддагыл. Уыцы царды ӕнцондӕр уыди цӕрӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕдыхст уыдысты куыддӕр фӕлтӕр. Хъӕлдзӕг уыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хер кӕрӕдзи дӕр фылдӕр уарзтой, стӕй кӕрӕдзийӕн фылдӕр аргъ кодтой. Ӕртӕккӕ та куыддӕр ер зындӕр цӕрӕн у тӕккӕ. Уӕдӕ чъиритӕ дӕр акӕнӕм. Ӕнӕ арынгӕй ӕз нӕ зонын кӕнын. Арынг уарзын. Ме фсин мын арынг бауарзын кодта. Мӕ зарынгы фӕкӕнын. Нӕ чындз мын афтӕ фӕзӕгъы: тымбылтӕ, тымбылтӕ, дам мын искуы иу хаттӕй куы фӕхъӕуа кӕнын, уӕд мын афтӕ фӕзӕгъы, алыхуызӕттӕ, дам мын рауайынц. Мӕ зӕгъын, дӕ къух куы сахуыр уа уже, уӕд дын иухуызӕттӕ уайдзысты. Фыццаг скъоламӕ цыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, иуӕвдӕм къласмӕ. Мӕ мын мӕ мад ныууагъта, загъта мын, куыстытӕ мын радта. Мӕ мын афтӕ зӕгъ, уый дӕр бакӕ, уый дӕр бакӕ. Чъиритӕ дӕр иу скӕ мӕ зонай. Мӕ мын нӕ рауадысты фыццаг хатт. Фӕлӕ уый фӕстӕ афтӕ зӕгъын, ӕмӕ та бафӕлварон. Мӕ афтӕ гыццылгай-гыццылгай, стӕй ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд ме фсин дӕр тынг дӕсны кодта, мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр бӕлвырддӕр фӕцахуыр дӕн уӕд. Де фсин та дӕ цӕуыл ахуыр кодта, цы дын амыдта? Уый мын тынг буц дардта, кусын дӕр мын ницы уагъта. Йӕхӕдӕг мӕ разӕй тахти. Уый дӕр цума нӕ уарзта. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр ууыл сахуыр дӕн, ӕз ӕппындӕр цума нӕ кӕнын. Мӕ мӕм мӕ лӕппу загъд фӕкӕны. Мӕнӕ адон кӕстӕртӕ сты, мӕ ма сӕ бауадз, ӕмӕ дын мӕ сын иу цума зӕгъ, мӕ дын ӕххуыс кӕной. Ӕз та нӕ уарзын. Нӕ уарзын цума кӕнын. Афтӕ йӕ дзӕбӕх нытътъӕпӕн кӕнын хъӕуы, кӕннод бӕзджын цъар чъири хорз нӕу. Уарзын дзыкка кӕнын. Кодтон-иу, фос куы дардтам, уӕд-иу ӕдзухӕй дӕр дзыкка кодтон. Мӕ-иу мӕ сывӕллӕттӕ дӕр бауарзтой мӕ уарзынц дон дӕр. Уымӕ ныр дӕр фӕкӕныс? Ныр дӕр Афтӕ мӕнӕ ӕлхӕнгӕ сметанӕйӕ жирнидӕр чи у, уый уымӕй ис кӕнӕн. Додоки! Афтӕ йӕм фӕхъӕр кӕнын дардӕй. Додоки! Ӕмӕ ӕз дын дон авӕрон. Додоки! Дойны йын у, дойны. Ӕртӕккӕ дын Дӕхи ведрайы ӕвӕрдзынӕн дон. Вот молодец. Ауӕй сӕ кодтам дыууӕ нӕм дыууӕ бичоккы нӕм уыди мӕ сауӕй куы мах тынг бирӕ хъомтӕ дардтам, фӕлӕ мын ацы трассӕйы тыххӕй нал дарӕм. Хизынмӕ сӕ кӕдӕм атӕрӕм, уый нӕй. Куыд сӕ ӕрбацӕуой быдырӕй, уый нӕй. Ӕмӕ сӕ ауӕй сӕ кодтам уӕд. Ӕмӕ ацы фарс почти ничиуал дары. Нал дӕ хъӕуы? Мӕ йын холлаг дӕр авӕрон. Сты, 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 сты. Оппай. Дзиба, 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 дзиба. Бирӕ уарзын кӕрчытӕ. Ӕртӕккӕ дӕлӕ ныффыдындысты, сӕ, сӕ хъуын ивын цымӕ цыдӕр фыдындтӕ ныйисты. Мӕ сӕ афтӕмӕй нал фӕуарзын, пух куы вӕййынц, уӕд сӕ фӕуарзын. Мӕ мын, мӕнӕ мын, ацы уасджытӕ мын 12 уыдысты. Уыйбӕрц бирӕ уыдысты, рацыдысты цъиутӕ мӕ дзы 12 уасджытӕ уыди. Мӕ сӕ фергӕвстам. Абон дӕр зиу аргӕвстон. Хӕргӕ кӕнут уӕдӕ. Бирӕтӕ сӕ цӕхӕрадӕттӕ ацы аз нӕ бакодтой. Уый тыххӕй мӕ картоф уымӕ нал зайы. Махмӕ ис картоф сагъд, фӕлӕ цыдӕр дзы мӕ зӕрдӕ нӕ рухс кӕны. Фӕлӕ нӕхтор ныссадзӕм, кӕрчытӕн нӕхтор хъӕуы, памидор дӕр ныссадзӕм, ӕртӕ хуызы памидор нӕм ис агъдер. Мӕнӕ нӕ ацы огород та малинӕйы огород у. Мӕ дзы уже скодтон дзы вареньетӕ уже иу 5 литры бӕрц. Уӕддӕр мӕ куыстӕй фылдӕр ницы уарзын, мӕхи куыст сывӕллӕттимӕ. Ер куы ацӕуын мӕ куыстмӕ, уӕд мӕ фӕллад уым ссӕуы. Бонтӕ хорз! Мӕнӕ цы рӕсугъд сты мӕ сывӕллӕттӕ! Мӕнӕ цы дзӕбӕх сты! Вон, давайте красиво сели, ровно, красиво. Выпрямились, улыбаемся, худгӕ дӕр кӕнӕм, кӕрӕдзимӕ бакӕсӕм мӕ бахудӕм, нӕ? Худгӕйӕ ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Куыд дзӕбӕх ӕрбамбырд сты каникулты. Мӕнмӕ сӕрмагонд ахуыргонддзинад нӕй, фӕлӕ гыццылӕй мӕ мад цагъта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тынг бауарзтон фӕндыр, ме фсымӕр та цагъта балалайкӕйӕ. Ӕмӕ мын уыдон бацамыдтой, фӕлӕ дарддӕр уже кусын мӕ куыст ацы фӕндагыл куы рлӕууыдтӕн, уӕд мын тынг ӕххуыс уыди мӕ куысты мидӕг нын ныртӕккӕ Хуытыгаты Маринӕ тынг ӕххуыс у. Исты нӕ бафӕрсын, базонын куы фӕнды, исты ног цагъд куы фӕахуыр кӕнӕм, уӕддӕр уый бафӕрсӕм, мӕнӕ афтӕ хорз уыдзӕни, мӕнӕ уӕд уый бацамоны. Йе инструменталон хабарӕй та баст дӕн Агънаты Земӕимӕ. Бинонты ансамбль хӕрзгыццылтӕй куы уыдысты, уӕд мӕ чызг дӕр муспед фӕци, уый дӕр фӕндырӕй цӕгъды, аккордеоныл дӕр цӕгъды, пианинойӕ дӕр цӕгъды. Ӕмӕ афтӕ изӕрӕй алы изӕр дӕр цӕгъдгӕ фӕкодтам иу хӕдзары. Ой, мӕнӕ ацы цагъд, ай дзӕбӕх цагъд, уый ма сахуыр кӕнӕм. Мӕ та йыл-иу мӕнӕ Джамбулат фӕндырӕй, ӕз балалайкӕйӕ, йӕ та дыууӕйӕ фӕндырӕй дӕр. Ӕмӕ-иу сӕ бацӕттӕ кодтам, мӕ та-иу сӕ афтӕмӕй уӕд сахуыр кодтам, ӕмӕ афтӕмӕй уӕд бинонты хсӕн-иу цагътам уӕд. Радзур ма, уый уый хъуыды уыди, уый фӕндон, уый уӕхи фӕндон? Нӕ бабуйы фӕндон уыди, фыццаг нӕм уыди нӕ бинонты ансамбль фыст учениктӕ нӕм куы рбади, уӕд фӕфылдӕр стӕм оркестр ралӕвӕрдта. Мӕ уым куыд кӕсы, гъер ацы курдиат уымӕ ӕрбацыди ӕви уӕхицӕн дӕр лӕвӕрд уыди? Фылдӕр Ердӕм куыд кӕсы, гъер нана куы нӕ уыдаид ӕмӕ музыкӕимӕ баст, уӕд сымах райдыдтаиккат? Тӕккӕ фылдӕр уӕ зӕрдӕмӕ цы цӕуа ацы дӕсныйад? Ӕз фӕцӕгъдын, уӕд мӕ удӕн куыддӕр Мӕ царды стырдӕр амонд ӕппӕт фыццаг мӕ бинонтӕ дзӕбӕх кӕй сты. Мӕнӕ мӕ иу ног фӕндагыл ис, мой дзӕбӕхӕй нӕ хӕдзарыл куыд сӕмбӕла. Стӕй дарддӕр та мӕ бинонтӕ, мӕ сывӕллӕттӕ, дыккаджы та мӕ куыст. Афтӕ нӕм исты арӕх вӕййӕм фестивальты, конкурсты, арӕх райсӕм бынӕттӕ дӕр, фыццаг, в основном фыццаг бынӕттӕ, дзухӕй дӕр. Мӕ иуӕй у ме стырдӕр бӕллиц.